llegando al último tramo de viaje. El último tramo de la odisea. Sí, fuimos atacados por un caracol gigante. Vos podés contarlo, fue tu kayak que fue atacado por un caracol gigante. Era re grosa. Entrá a www.inuk.com.ar. Decilo otra vez si no lo escucharon. Entrá a www.inuk.com.ar. Muy bien. Vamos a la pausa y volvemos. Mejor servicio en calle. Del Tigre.